Mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan, toto dingen pengarapen kami, kam kerina kekelengen kami tetap lit i bas sehat dingen mejuah-juah, min gia seh asa paksa genduari enda, kam tetap denga ngelakoken kebaktinta, khususna PA kategorial i tengah-tengah jabu, tek kami la ngkurangi kiniteken bage pe semangat i bas ndalani kegeluhenta ras Tuhan. E maka, guna kita bengket ku bas kesimpulen bahan PA kategorialta sada minggu enda, mari sipuji lebe Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 406, si endeken kari ayat si pemena ras ayatna si peduaken, O Bapa, ngeranalah Kam. E maka, sope langa kita ngoge bage pe ndengkehken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Terpuji dingen ermulia Kam, o Tuhan Dibata kami, malem kel ate kami tetap i bas ngerembakken diri kami ras Tuhan, sebab i bas Tuhan me aloken kami gegeh, i bas kami ndalani wari-wari kegeluhen kami, gia kai gia jadi, subuk si bagi ukur, bage pe si la bagi ukur kami, keleng atendu tetap si mpengasupken kami. Bujur Tuhan, banci denga ka kami pulung raduken ras seisi jabu kami, guna kami banci ngelakoken PA kategorial bersama i tengah-tengah jabu kami. Bengketindu kerina pusuh anak-anakndu, si enggo ersikap raduken ras anak jabuna ngaloken Kata Tuhan. Bengketi pe kemahenndu salu kuasa Kesahndu si Badia, gelah ngasup kemahenndu nehken sura-surandu. Erkiteken Yesus Kristus, reh kami ngataken bujur man Tuhan. Amin. Kekelengen ni Tuhan, i bas PA kategorial bersamanta minggu enda, ibuat kita erpalasken bahan bimbingen kategorial Mamre, e maka ogenta erpalasken Jakup 5 ayat 10 seh ku ayat 11, si jadi temanta e me saber ate i bas kiniseran. E maka lit dua si jadi tujun i bas PA-nta sekali enda, si pemena e me gelah kita berkarakter sabar i bas kerina dampar kegeluhenta. Si peduaken, gelah ngasup kita ncidahken biak kesabaren subuk i bas jabu, gereja, ras masyarakat. E maka mari, ogeken kami Kata Dibata, sidengkehken ras-ras bagenda nina. O seninangku, ingetlah nabi si ngerana nai i bas gelar Tuhan. Usihlah saber atena ras kinigenggengenna i bas ngenanami kiniseran. Sikataken malem atena erkiteken megenggeng ia. Enggo ibegindu kerna saber ate Job, bage pe ietehndu maka dungna isampati Tuhan ia, sebab Tuhan e perkuah dingen dem keleng ate. Seh terjeng jenda pengogenta kerna Kata Dibata. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, man kam kerina bapa kekelengen kami tengah jabu, man banta selaku nande tengah jabu, bage pe man kam kerina anak-anak kami i tengah jabu. Ngerana me kita i bas berngi enda e me salah sada karakter, e me biak anak-anak Dibata si ituduhken kita i tengah-tengah kegeluhenta, e me sabar. Sabar mesukah melaskenca, tapi sangat sulit guna ncibalkenca i tengah-tengah kegeluhenta. Apai ka adina ipejumpaken kita ras perbeben-perbeben si ertubi-tubi? Lenga dung sada enggo ka reh perbeben si deban. I je me ituntut kal kesabarenta rikutken Kata Dibata i bas pengogenta sekali enda. Saber i bas kiniseran. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi oratenta sekali enda, e me Kata Dibata si ipeseh Jakup man kalak Kristen i bas paksa si ndai si ngenanami erbage-bage kiniseran, si ringan i bas erbage-bage ingan, diaspora, tading i bas kuta-kuta si pelain-lain, i ja ia ngaloken erbage-bage tantangen, i ja ia harus ncibalken dirina, la terjeng ngalaken perbeben, tapi pe harus icidahkenna dirina selaku anak-anak Tuhan. Bage me kitab Jakup enda mpersingeti dingen mpegegehken kerina anak-anak Tuhan si merap marpar i bas paksa si ndai, si nggeluh i bas erbage-bage tantangen ras kiniseran, gelahna tetap nggeluh i bas palas Kata Dibata, gia melala tantangen. Tantangen si iadapina reh secara politis, maka la ia ialoken sebagai warga negara, itulak. Ia igombang-gombangi, la ibereken hakna, ipelawes i bas kutana nari. Persoalen secara ekonomi, adina akapndu harus ia nadingken kutana, reh ku sada kuta si mbaru, tentu secara ekonomina pe langa bo mejile, harus nge ia membangun, harus nge ia tertatih-tatih. Bage pe masalah-masalah si debanna tentuna. E maka i bas situasi si bagenda me kata enda seh man perpulungen. Maka nina i bas pengogenta, lit piga-piga hal si ituriken i jenda kerna kesabaren. Si pemena lebe e me, kai kin kesabaren e? Kesabaren e kekelengen ni Tuhan, e me mbereken waktu Dibata guna erdahin mpegegehi kita berkarya i bas kegeluhenta. Mbereken kesempaten man Dibata guna mpegegehi kita, guna mpelimbarui kegeluhenta. La kesabarenta i je, la pendahinta i je, tapi pendahin Dibata. Kita mbereken kesempaten man Dibata. Itu adalah kesabaran. La mis tupung reh perbeben e, mis sibahan sukat-sukatna, mis sibahan jabapenna. Tapi i bas kerina perbeben e, kita nare kumpak Dibata, membiarkan Dibata erdahin arah dirinta, erkuasa i bas kegeluhenta. Seh makana labo perukurenta si babaita, labo sura-suranta si pejangjang, tapi sura-sura Dibata. si pemena. Si peduaken kekelengen ni Tuhan. Asa ndigan kita sabar. Ya, adina lit lagu Karo mekatep si begi de kam. Adina sekali aku isakitindu, lo masalah. Bicara dua kali pe, lo masalah. Tapi ola petelu kali. Ertina, lit batas kesabaren adina secara gegeh doni. Lit batasen kesabar e. Maka ninta rusur, maun-maun pe ntah kita bapa, ntah kita nande, ntah kita anak-anak. Ula lalap ipejangjangndu ukurndu, lit nge batas kesabarenku, bage maun ninta. Ola sempat, lanai kari aku sabar, ninta. Adi rikutken kata Dibata, sinenken tisik ku datas ayat 7 kekelengen Tuhan. Dage, o senina-seninaku, sabarlah kam ngayak reh Tuhan. Berarti batas kesabaren e la banci dua kali, telu kali, empat kali, tapi asa reh Tuhan, ndigan reh Tuhan, la sieteh. Berarti la lit batasenna, sebab labo sieteh ndigan Dibata e reh mulihi. E si peduaken. Si peteluken si idah kita, adi sinen datas nari ndai menaken ayat 7 kekelengen ni Tuhan. Lit igambarkenna kerna kesabaren enda. Gambaren si pemena e me sabar e desken kalak si nuan, sekalak perjuma. I je ituriken maka nina, sabar ia nimai udan si reh nandangi merdang ras udan si reh kenca rumpah page. Sabar. Enca isuankenna bibit e, sabar ia nimaisa reh udan, sebab enca reh udan e nge lit lo e nge maka banci turah bibit si isuankenna. Ise metehsa ndigan wari udan? Si puna juma tehna kin ndigan wari udan? Tidak. Tapi lit pengarapenna adi enggo isuanken maka reh nge kari udan e. Lit pengarapen. Enda me icidahken man banta. Sabar itu adalah kita yakin, meyakini sesuatu, lit pengarapenta nandangi sesuatu, makana tetap kita megenggeng dingen megegeh. Desken sekalak perjuma. E maka, seterusna bas pengogenta ndai i je ikatakenna maka nina, "Usihlah kesabaren ras kinigenggengen si ilakoken nabi-nabi si arah lebe." Pustaka Si Badia naksiken melala kal nabi-nabi si idah kita, persuruhen Dibata, si ncidahken kesabaren ras kinigenggengenna i bas erkiniteken man Tuhan. Uga ia igombang-gombangi, uga ia ibunuh, misalna. Tapi perbeben kiniseran la mpengadi ia erkiniteken man Dibata. Si inget kerna Stepanus salah sadana. Sekali pe ia ibenteri kalak alu batu, i bas ia meritaken Berita Si Meriah, i bas ia ncidahken kinitekenna man Dibata, perbebenna maut di depan mata, la erbahanca ia nundalken kerna Dibata i tengah-tengah kegeluhenna. Sampai pada pengujung napas terakhir, kiniseran si mesangat la naluken ia kerna kinitekenna man Dibata. Bage pe nabi-nabi si deban melala denga si idah. Nabi Elia misalna, uga ia iayak-ayak nabi-nabi Baal si i bas paksa si ndai, tuhu-tuhu merasa bahwa Elia enda jadi sebuah hambaten man kerajaan i bas ia ncidahken kerna sura-sura dingen peraten Dibata. Usih e nina, ertina kai? I bas ia ngenanami kiniseran ndai erkiteken Dibata, la ngadi ia erkiniteken. Labo perukuren secara donina ibabana. La ngadi perukur secara doni, e tentu dikunekenca reh perbeben e ngadi kap kita. Lanai bo si inget pe Dibata e, si darami gegeh si deban, si tundalken Dibata, si pudiken Dibata, si andalken gegeh dingen kengasupenta. E maka seterusna i bas ayat 11. I je iturikenna pe gelahna kita ngusih kerna kesabaren Job. Ya, kuakap kerina kal kita kekelengen Tuhan enggo siidah uga kinigenggengen ras kesabaren sekalak Job. Adina kin kuan-kuan si genduari e enggo ndabuh tertimpa tangga ka. La sada perbeben i bas waktu si seri si ihadapi Job me bage. Si pemena lebe, si sangat menyakitken man banta sebagai pasangan suami istri misalna. Adina akapndu temanta nggeluh e me si nadingken kita, Job itadingken ndeharana. I bas kesusahenna si mesangat, si harusna temanna ndeharana e me jadi temanna si pegegehken ia, tapi justru si nadingken ia, bahkan si katakenna, "Enggo me, enggo me," nina man Job, "Tadingken kinitekenndu e, sumpahi Dibatandu e," nina. Kenca ndeharana nadingken ia, anak-anakna pe mate kerina. Jenari kinibayakenna pe keri kerina. Jenari teman-temanna pe nalahken ia. Teman-temanna pe rate ciga man bana. Jenari pe reh ka pinakit si mbau man daging kulana. La sada perbeben i bas waktu si seri, tapi erbage-bage. E maka Pustaka Si Badia nurikenca man banta i bas paksa si genduari enda. I bas kita ngenanami erbage-bage tantangen perbeben kiniseranta i bas paksa enda kekelengen Tuhan. Mari, sinen perjuangen kinigenggengen kesabaren sekalak Job. Gelahna megegeh kita. Engkai makana Job ngasup megegeh, tetap ngasup ia sabar? Sebab kenca ia ngerana ercakap-cakap ras Dibata, nina Dibata man Job, "O Job, tupung Kujadiken doni enda, tehndu kin, idahndu kin?" Nina Dibata. E maka kedungenna, adi sinen i bas akhir kitab Job, uga pengalamen kiniteken Job nandangi kai si ilakoken Dibata, maka nina, "Selama enda kutandai Kam, Tuhan, erpalasken nina kalak. Tapi genduari alu matangku jine enggo kuidah uga Kam erkuasa, enggo kuidah perbahanenNdu si mbelin." Pengakun Job mahan bana iulihken Tuhan erlipat ganda kai ndube si bene i bas ia nari. Kepeken, lit ulih kalak si megenggeng. La sia-sia pengarapen kesabaren kinigenggengenta i bas ngalaken kiniseran, adina kita tetap ernalem erpengendes man Tuhan Dibata. Segala sesuatu bagi nina Kitab Pengerana indah pada waktuna. Min gia tangtangna e i bas ngalaken perbeben e sedak sakit mesui kal siakap. Tapi alu lit pengarapenta suatu saat Tuhan akan mengubahkan air mata dukacita jadi air mata sukacita. Tuhan mampu mengubahkan tanah yang gersang menjadi tanah yang subur. Em adina nggeluh kepeken i bas kiniteken man Tuhan Dibata. E maka kekelengen i Tuhan, rikutken kata Dibata si seh man banta, saber ate i bas kiniseran. Tentu i bas paksa si genduari enda pe, kita pe melala nge kiniseranta. Mungkin jadi i bas paksa si genduari, kita pe bagi narih Job ndai, la ka sada ngenca perbeben i bas waktu si seri. Banci reh perbeben ekonomi, reh ka pinakit. Reh ka perbeben ekonomi, anak-anakta la bagi ukur. Lit ka pinakit, la ka ersada arih i tengah jabu. Ersada ka arih i tengah jabu, reh ka perbeben pinakit, erbebe ka kita i bas masalah pendahin ras usahanta. Ras si deban-si debanna kerina. Bapa pe ki, kam pe selaku bapa tengah jabu bage. Reh perbeben i bas pendahin, banci jadi pengerana kami pe selaku nande i tengah jabu, la akapndu mereken semangat. Kita pe pernah nden bage, enggo siakap latih ngukuri, ngaturken perduiten, ngaturken anak jabu, ngaturken pendahin uga maka sikap, kurang ka siakap pendukung perbulangenta, kurang ka siakap anak-anakta memahami dan mengerti hati kita. Reh ka masalah i bas keluarga besar nari. Anak-anak kami pe kerina kam pe tentu punya kiniseran perbeben. Si erdahin tentu punya persoalen. Enggo ka dat dahin, enggo ka waktuna adi reh nina orang tua ndigan nge, jumpa banci ka mbangun keluarga. Anak kami si sekolah denga punya pergumulan, uga nge kari sekolahku, uga nge kari masa depanku, pendainku. Semuanya kita punya persoalan. Tapi nina Dibata, i bas menghadapi kerina persoalan e, tambahi i je kesabaren Dibata. Sebab kalak si saber mbereken kesempaten man Dibata erdahin guna maba kiniulin ku bas kegeluhenna. La perukurenta si bahan i bas ndungi persoalen, la gegehta si bahan guna ndarami solusi, la sidarami gegeh-gegeh di luar dirinta, di luar Dibata guna ndungi persoalenta. Ula kal situndalken Dibata. Saberlah, desken sekalak perjuma nina ndai, enca enggo isuanna, dia yakin akan ada waktunya hari hujan, seh maka turah bibit ndai. Saber bagi nabi-nabi si nisaksiken Pustaka Si Badia, maka i bas kinitekenna man Tuhan, uga gia belinna persoalen e, la tadingkenna Dibata. Saber bagi Job. Ertindih-tindih gia persoalen e, tapi kedungenna bereken Tuhan si erbahanca malem ate adi kita tetap ernalem man Tuhan. E maka, mari dagena kekelengen Tuhan. Rikutken kata Dibata si seh man banta sekali enda, bage pe rikutken tujun ndai, maka nina, saber e arus jadi biak, arus jadi karakter bapa, ula mis reh emosi, la bagi ukurndu pengerana nande, pengerana anak, kecibal pendahin, kecibal usaha ras si debanna, mis murah merawa, darami solusi si deban, ndarami pelampiasan si deban, keluar rumah, ndarami hal-hal yang membawa sukacita sesaat. E la ndungi persoalen. Kita pe pernanden bage, la bagi ukurta anak jabunta, mis ateta merawa, mis la siakap-sikap, sidarami solusi-solusi si deban, cara-cara yang tidak baik guna membuang rasa stres kita. Labo ndarami solusi i bas adina idarat Dibata sidarami, tapi justru nambahi masalah. Anak-anak kami pe bage kam kerina. Min gia melala tekanen, min gia melala tuntuten, min gia melala hambaten. Jangan mencari solusi di luar Tuhan. Solusi itu hanya ada di dalam Tuhan. Jangan mencari cara-cara yang gampang, tetapi akan menjerumuskan kam dan menghilangkan masa depan. Percayalah, orang yang sabar, yang memberikan kesempatan bagi Tuhan untuk bekerja dalam hidupnya, seperti Job, akan dipulihkan, akan diberikan berlipat ganda dari apa yang kita inginkan. Tuhan si masu-masu kita kerina kekelengen Tuhan. Selamat kita bergumul bersama dengan Tuhan, sitambahi gegeh dingen kesabarenta, alu tetap ernalem nandangi kuasa Dibata. Terpuji gelar Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur i bas kataNdu, Tuhan, i bas kami enggo nggargari kataNdu si badia. Mahan bana salah sada biak si arus lit i bas kami ndalani kegeluhen enda, e me biak saber ate. Min gia e labo mesukah tupung iperhadapken kami ras perbeben. Tapi tek kami kalak si ernalem man Dibata. Bagi Job, ia ipegegehken dingen ipengasupken. Jenari Tuhan mbereken serpang pulah, la terjeng serpang pulah. Tuhan mbereken lebih asa si la iarapken si Job pe i bas kegeluhenna. Maba kemalemen ate nandangi kalak si lit i bas keleng ate Tuhan. Pelimbaruindu kami kerina, pasu-pasundu kami kerina, arak-arakndu kerina kami i bas ngaloken katandu, dingen encibalken kerina katandu e i bas kegeluhen kami. Sebab reh kami ku Kam i bas gelar Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen i Tuhan, i bas pendungi PA-nta, mari sipuji Tuhan, ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 425, siendeken kari ayat si pemena ras ayatna si peduaken, Adi ras Yesus malem naring pusuhta.